Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sobi buat kita semua. Berjumpa kembali dengan kami, Jaka Porbi Channel. Kali ini kami akan kasih tahu bahwa pasukan Casper Team si Ratu, ya kan, eh? Ratu sudah melahirkan. Jadi, sekarang anaknya masih empat ekor. Bara ikua antar kan? Kakok lah nak ager, ah. Jadi, sanak, baru bentar ini dia melahirkan. Jadi, kami belum bisa memastikan berapa ekor anaknya. Jadi, buat sekarang ini masih empat ekor. Jantannya entah berapa, yang perempuannya entah berapa, nggak tahu. Jadi, kita tunggu aja ya, sanak. Yang paling bawah tu nak kan? Tengkorang tadi nak, yang bali tadi nak. Ko kumbang nak? Kumbang karuk. Kalau ko iyo ka karuk untuak. Ko karuk ah. Anten. Itulah yang pertamo tadi ra. Yang tu ah, yang kumbang kuah. Yang pertamo tadi ra. Pertamo lah iyo. Yang ma? Tak ado caliak tadi tu. Itu suak tadi. Tu nak ado tadi kan. Pas igo tadi. Hitam pertamo nak lagi. Jelas. Ko koreng je yang suduk tu nah. Pek susu. Nak ado nak. Tu ah, tu ah. Pak Jun. Masih yo ampek lu. Masih barisi ni, tidak, ah. Tak apalah tu. Yang kumbang tu lah jaleh tino, lah coliak tadi. Yang kumbang lah, Bang? Kuah kumbang tak koreng ini, ya. Yang paling ujuang tu jo koreng. Karuk untuak nak. Hah? Ko siapa asli, Bang? Ah, ndak tahu. Beda lo warna nampak sado. Herder, Peter, baca. Campur sado. Cik Eder je padel. Hah? Cik Eder je. Nan jang nanti kita nan Cik Eder. Si Mayang. Ndak, jang nanti ini. LBSI lo. Ah, LBSI lo. Oh, Salome. Banyak warna, campur-campur warna dia. Nampak Salome. Iyo. Ampek. Kecil kok banyak nak di, Bang. Bara ikua jantan, Del? Jantan nak tigo, nampak. Yang ma? Yang koreng ten, tino jantan. Ni ndak bangi. Ah, tu caliak dia. Tu. Tu, tu. Kue yang kumbang tu jantan ya. Ma. Kumbang cacak tu. Jantan tino. Tino tu roh. Kua ha. Oh, iyo jantan. Jantan. Ndak, lihat tu caliak, dompet, ndak badompet ndak? Ndak badompet tu kua ha, Pak Maha. Ah, iyo jantan tu. Jantan lah. Yang apo ko? Yang karok ko? Karok ko. Anaknyo isi. Tu, tu. Nan karok, nan karok. Jantan. Jantan lah. Ha, karok jantan lah duo tu lah. Nan koreng, koreng. Oh. Ha, yang bolang ko lu. Jantan lah. Hah? Jantan lah. Jantan ino? Jantan. Ha. Ha, tigo lu. Tu. Ado nggak susu induak le, Suang? Ado nggak susu induak le, Suang? Ha, tu. Barajo di apak lu? Tino. Jantan lah. Jantan lo. Jantan lah. Ha. Di sanak sobi, ternyata anak si Ratu yang empat ekor ini jantan. Kan semua ko kumbang lah, mak lari gini. Lari. Ado nggak susu yang baraia tu? Barajo di apak tu. Tu isi ndak cangguang di apak sih lah kan. Bati bijai roh. Kecek jantan, Mak. Ado tino, tino. Jantan nak sado, ampek-ampek. Ndak ado nambah lai, Bang? Entah lah, bia, entah caliak agak sajam kan. Masih model-model siup baru, Bang. Eh, ang terlupakan, Play. Terlupakan si Play. Si Play, yo. Play. Ang talingo patah sabalah, Play. Bolang tu coga, nak? Bolang yang keren. Coga bolang, nak? Iyo. Ndak babeda warna, Bang. Kecek kalau apak somok tu ya anak tu. Apak dia compon ni, Fadil. Yo, bacak, piter, eder. Ndak warna, beda lai. Ado masuk kumbang, warna kumbang. Kumbang lo deh, piter. Ayo. Compon bacak di piter. Nama Bang Haji Ismail. Bang Haji Ismail. Balik sekolah hari Rabu utang, Jai. Lupo yo. Kamu dah lupo dah tu. Guru lah tu kena, ah. Yang ada yang kumpul tugasnya ni. Ini tiap hari Rabu, ya? Iya. Rumah kecil sekolah biasa, ya? Makanan ndak, ndak, Bang? Ndak mambarusin apo. Ngurusi dulu. Tu beda anak anjiang baranak di lantai jo di tanah. Ai pandai baranak. Cik samo makan anak. Dah makan anak ar. Eh, tijel lai. Bersihin tali pusek, ya. Bersihin tali pusek, Bang. Mambersihin tali pusek. Samo jo anak Grand itu tu. Mah. Anak sambilan. Jantan lapan. Ino sikua. Yang anak Grand itu, ah, mak. Cek bolang keren ni. Bolang-bolang si itulah. Bolang acak. Godang, lah godang suik, keren sado mah caliak, sado dia, apo, jun suik. Karuk matok sawah lah di suik. Heeh. Main kumbang ini leh. Jangan kumbang di sini, Bang.